Shalom dan selamat datang kepada pelayanan online kita hari ini 22 hari bulan Ogos 2021 dan dalam musim Trinity Ahad yang ke-12. Petikan yang diberi kepada kita hari ini adalah daripada Yohanes bab 6 dari ayat 56 hingga 69. Yohanes bab 6 ayat 56 hingga 69. Saya akan bacakan kepada kamu daripada ayat 66 hingga 69. Sejak itu, banyak pengikut Yesus meninggalkan dia dan tidak mau mengikut dia lagi. Oleh itu, Yesus bertanya kepada 12 orang pengikutnya, "Adakah kamu pun akan meninggalkan aku?" Simon Petrus berkata kepadanya, "Ya Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Kata-kata Tuhan memberi hidup sejati dan kekal. Sekarang kami percaya dan yakin bahwa Tuhan utusan suci daripada Allah." Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pagi yang indah ini kita berterima kasih. Walaupun kita di dalam situasi pandemik dan sedang mengalami banyak cabaran dan masalah, kita berterima kasih kepada Tuhan kerana telah memberi kita peluang untuk mendengar firman-Mu supaya kita dapat tumbuh dari segi rohani kita. Walaupun tidak dapat pergi ke gereja, kita boleh melayani Tuhan melalui pelayanan online ini. Kita memberi kepada Tuhan telinga kita, hati kita, fikiran kita, dan berdoa Tuhan akan mensucikannya supaya kita dapat menerima firman Tuhan tanpa apa-apa alangan pagi ini. Berkatilah kita semua dengan firman-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Saudara-saudari sekalian, tajuk yang saya beri untuk firman Tuhan pagi ini adalah mengapa kita mengikuti Yesus? Mengapa saya mengikuti Yesus? Itulah tajuk untuk firman Tuhan hari ini. Kita membaca di Injil-Injil bahwa banyak orang telah mengikuti Yesus. Di mana saja Yesus pergi, banyak orang mengikuti Yesus. Mengapakah mereka mengikuti Yesus? Mereka melihat, mendengar tentang mukjizat-mukjizat yang Yesus melakukan. Bagaimana Yesus menyembuhkan mereka daripada penyakitan-penyakitan mereka. Orang buta boleh lihat. Orang tak boleh dengar, boleh mendengar. Tak boleh jalan, boleh jalan. Orang yang dirasuki iblis dibebaskan oleh Yesus. Yang mati pun Yesus menghidupkan. So banyak orang telah mengikuti Yesus. Dan petikan yang dibacakan itu juga memberitahu kita banyak orang telah mengikuti, tetapi Yesus bertanya kepada murid-muridnya, pengikut-pengikutnya. Bila dia melihat firman-Nya, bila permintaan untuk menyerah diri mereka, ajaran Yesus menjadi lebih dalam lagi, mereka tidak mau mengikuti Yesus. Banyak orang telah pergi daripada Yesus. So Yesus memanggil 12 orang pengikutnya dan tanya kepada mereka, "Adakah kamu juga hendak meninggalkan aku?" So kita hendak lihat 4 kumpulan orang yang telah mengikuti Yesus semasa Yesus memimpini di dunia ini, secara fisikal. Bila Yesus melakukan kerja-kerja pelayanan Tuhan, melakukan semua mukjizat-mukjizat itu, ada 4 kumpulan.
seumpamanya yang telah mengikuti Yesus. Mari kita lihat satu demi satu. Nah, kumpulan pertama mengikuti Yesus untuk menerima mukjizat dan juga untuk menerima berkat daripada Yesus. Mereka, kumpulan pertama, mereka mengikuti Yesus hanya untuk menerima mukjizat dan berkat daripada Yesus. Di Yohanes, bab yang kita bacakan hari ini, bab 6. Di ayat 26, Yesus berkata, "Adakah kamu mencari saya sebab kamu telah makan roti yang saya telah beri tadi? Sudah kenyang dengan makan roti. Adakah sebab itu kamu mencari saya?" Dan di ayat 66 pula, Yesus memanggil 12 orang pengikutnya dan kata, adakah kamu juga ingin meninggalkan aku? So, banyak orang mengikuti Yesus untuk kegembiraan mereka sendiri, untuk menerima sesuatu daripada Yesus. Hari ini pun serupa juga. Banyak orang mengikuti Yesus untuk menerima sesuatu daripada Yesus. Mungkin satu kesihatan yang baik, untuk mendapat satu mukjizat, untuk mendapat berkat, mereka mengikuti Yesus. Bukan untuk menerima Yesus sebagai juru selamat mereka. Tidak. Mereka hanya mau berkat dan satu mukjizat daripada Yesus. So kita hendak tanya diri kita, mengapakah kita mengikuti Yesus? Ada sekumpulan orang zaman Yesus mengikutinya untuk sebab-sebab yang salah, hanya untuk menerima mukjizat dan berkat saja, bukan untuk menerima ajaran-ajaran Yesus ataupun menerima Yesus sebagai juru selamat mereka. So kita tanya, mengapakah saya mengikuti Yesus? Adakah saya mengikuti Yesus sebab saya sayangkan Yesus, cintai Yesus, sebab Yesus telah mengorbankan dirinya untuk saya. Dia telah disalibkan kerana dosa-dosa saya. Dan dia telah membebaskan saya daripada dosa-dosa itu. Yesus telah mengampunkan saya daripada semua dosa saya. Saya menerimanya sebagai juru selamat saya. So, saya cinta pada Yesus, kasih sayang pada Yesus, dan saya mengikuti Yesus. Bagaimanakah kita mengikuti Yesus? Kumpulan kedua, mengikuti Yesus hanya sebab keinginan untuk tahu apa yang berlaku saja. Mereka hanya hendak melihat apa yang sedang berlaku. Mereka telah mendengar kabar tentang Yesus. So mereka hendak tahu adakah itu benar. Pada zaman yang tiada televisyen, radio, telefon, semua telecommunication tak ada. WhatsApp pun tak ada, email tak ada, internet pun tak ada. Bagaimana kabar disebarkan? Melalui mulut. Cepatnya mereka memberitahu kabar tentang Yesus. Banyak orang telah mendengar. Sebab kita tahu banyak orang telah mengikuti Yesus. So mereka mengikuti hanya ingin tahu adakah itu benar ataupun tidak. Hanya untuk melihat sendiri mukjizat-mukjizat yang Yesus melakukan. So untuk memuaskan keinginan mereka, mereka mengikuti Yesus. Hanya untuk memuaskan keinginan mereka. Bukan sebab mereka percaya pada Yesus. Bukan. Hanya untuk memuaskan keinginan mereka. So, bagaimana kita periksa diri kita? Adakah saya mengikuti Yesus untuk memuaskan keinginan saya? Ataupun saya mengikuti Yesus sebab dia juru selamat saya dan saya sayang, cintai Yesus. Kumpulan ketiga yang mengikuti Yesus bukan sebab menerima mukjizat atau berkat ataupun untuk memuaskan keinginan mereka, tetapi mereka mengikuti Yesus sebab mereka benci pada Yesus. Mereka tak suka, marah pada Yesus. Benci. Perasaan benci itu, kenapa? Sebab mereka hendak menghapuskan Yesus. Itu kumpulan Farisi-Farisi semua.
Mereka benci pada Yesus sebab banyak orang mengikut Yesus. Ajaran Yesus ajaib. Yesus melakukan banyak mukjizat-mukjizat. So mereka rasa cemburu dan mereka tak suka, mereka bencikan Yesus. So mereka mengikuti Yesus untuk mencari kesalahan-kesalahan. Adakah Yesus tidak mengikut undang-undang? Yesus melakukan perkara-perkara begitu. Salah. Mereka hendak angkap Yesus. Dan mereka hendak menghapuskan Yesus. Itu sebabnya mereka mengikuti Yesus. Pada satu ketika bila saya di satu jemaah sedang membawa firman Tuhan, saya telah melihat seorang yang telah ambil nota tentang firman Tuhan yang saya telah berikan. Saya pun rasa gembira bila saya lihat bila orang sedang mendengar dengan begitu serius dan menulis poin-poin untuk tumbuh dari segi rohani. Tetapi saya salahlah. Selepas pelayanan hari itu dia datang pada saya dan memberitahu saya semua kesilapan-kesilapan saya. Perkara-perkara yang telah melakukan kesilapan dia memberitahu saya. Bukan untuk tumbuh dari segi rohani. Dia telah menulis nota-nota ini untuk mencari kesilapan saya. Saya seorang padri biasa saja. Untuk saya pun ada juga orang yang hendak mencari kesilapan saya. Yesus ini padri besar. Yesus ini juru selamat kita. Dia melakukan mukjizat-mukjizat. Banyak orang cemburu. Banyak orang rasa marah. So mereka telah mengikuti Yesus untuk menangkap Yesus sebab kesilapan mereka. Bagaimana kita mengikuti Yesus hari ini? Kumpulan keempat adalah kumpulan yang kita perlu contohi. Mereka adalah kumpulan orang-orang yang mengikuti Yesus sebab mereka benar-benar menyintai Yesus. Mereka ada rasa kasih sayang terhadap Yesus. Mereka telah mengenali siapa Yesus sebenarnya. Siapa Yesus sebenarnya? Petrus berkata, di mana kita akan pergi? Kata-kata hidup ada pada Tuhan. Dan Tuhan adalah anak Allah. Mereka telah mengetahui. Sebab itu kasih cinta pada Yesus, mereka mendengar Yesus dan mengikuti Yesus. Begitulah kita pun perlu mengikuti Yesus. Kita mengikuti bukan macam orang lain. 3 kumpulan tadi, tak seperti kumpulan yang keempat. Dari apa yang kita bacakan tadi, ayat 66 hingga ayat 69. Banyak orang tidak mengikuti Yesus. Bila firman Tuhan telah memerlukan komitmen mereka yang lebih tinggi. Bila ajaran-ajaran telah mendalam, mereka perlu membuat komitmen. Banyak orang telah meninggalkan Yesus. Sebab mereka tidak mau membuat satu komitmen. Hanya sewenang-wenang saja mengikuti Yesus seperti 3 kumpulan di atas. Hanya 12 orang ini terus setia dan mengikuti Yesus. Sebab mereka mengenali siapa Yesus sebenarnya dan apa yang ada pada Yesus. Adakah kita mengenali siapa Yesus sebenarnya? Adakah kita mengenali apa Yesus melakukan kepada kita? Siapa Yesus sebenarnya? Mengapakah kita mengikuti Yesus? Penutup, saudara-saudari sekalian, kita perlu mengikuti Yesus sebab Yesus telah mengorbankan dirinya untuk kita. Dia telah menjadi juru selamat kita. Kita percaya pengorbanan Yesus telah membebaskan kita daripada dosa-dosa. Pengampunan Yesus membebaskan kita daripada dosa-dosa kita, dan dia telah membebaskan kita daripada semua
genggaman iblis dan dosa. Mengampuni kita. Dia sayang kepada kita. Dia menjadikan kita anak-anak dia. Seperti juga pengikut-pengikut Yesus itu. Kita menerima panggilan Yesus dalam hidupan kita untuk mengikuti Yesus. Mereka menerima panggilan. Mereka hidup selesa. Mereka sedang bekerja. Tetapi bila Yesus memanggil mereka dengan iman yang kuat, mereka keluarkan diri mereka daripada semua keselesaan mereka dan mengikuti mereka. Dan juga telah menjadi hamba-hamba Yesus, pelayan-pelayan Yesus, yang juga telah mati sebab pelayanan kepada Yesus. Adakah kita juga boleh mengambil resiko-resiko keluar daripada keselesaan kita untuk mengikuti Yesus? Mengapakah kita mengikuti Yesus? Fikirlah, periksalah diri sendiri. Bagaimana situasi kita? Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kita berterima kasih untuk firman-Mu yang memanggil kita memeriksa diri kita. Mengapakah kita mengikuti-Mu? Kita telah melihat 4 kumpulan orang yang telah mengikuti Yesus. Ada orang yang mengikuti-Mu sebab untuk menerima mukjizat-mukjizat dan juga berkat-berkat sahaja. Ada juga orang yang mengikuti Yesus untuk mau memuaskan keinginan diri mereka sendiri. Ada orang yang mengikuti sebab mereka hendak cari kesalahan, sebab mereka benci kepada-Mu. Dan kita juga telah melihat kumpulan keempat, murid-murid-Mu, yang pengikut-pengikut-Mu, yang telah mengikuti-Mu sebab mereka tahu siapa Yesus, apa yang ada pada Yesus, dan mereka cinta pada Yesus. Oh Yesus, tolonglah kita untuk memahami panggilan kita, panggilan Tuhan dalam hidup kita, dan untuk mengikuti Yesus sebab pengorbanan Yesus, sebab Yesus adalah juru selamat saya, dan Yesus telah mengampuni saya, dan Yesus ada kata-kata hidup kekal ada pada Yesus, dan Yesus adalah anak Tuhan yang hidup. Kuatkanlah iman kita, kepercayaan kita pada Yesus, dan tolong kita menjadi pengikut Yesus yang setia pada ajaran-ajaran Yesus. Berkatilah hamba-hamba-Mu. Jagalah mereka daripada pandemik ini dan keluarga mereka juga. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Doa berkat. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudari-saudara sekalian, shalom kepada kamu sekali lagi. Kita sangat berterima kasih kepada Tuhan, walaupun tidak dapat berkumpul di gereja, kita dapat juga melayani Tuhan, mendengar firman Tuhan melalui pelayanan online ini. Tuhan berkati kamu. Perkara nomor 2 adalah kamu sudah mengenali ataupun tahu kerajaan kita sedikit demi sedikit sedang memberi kebenaran untuk beberapa perkara dijalankan. Kilang-kilang dibuka, pekerjaan-pekerjaan boleh dilakukan, perjalanan-perjalanan boleh dilakukan, dan semua. Ini semua bukan sebab corona tidak ada. Ini semua bukan sebab kita selamat daripada COVID-19. Tidak. Situasi sangat teruk
kerajaan hanya memberi semua peluang ini kerana sebab ekonomi. Banyak orang sedang dalam kesusahan. Tiada kerja. So kilang-kilang perlu buka. Baru mereka boleh dapat pembayaran mereka, gaji-gaji mereka. So sangat susah. Sebab itu kerajaan telah membenarkan banyak perkara dilakukan. Tetapi situasi sangat bahaya juga. Kemarin hari Sabtu 21 hari bulan Ogos kita sudah ada 22.262 kes COVID-19. Dan di gereja Holy Trinity pun ada 7 orang yang positif COVID-19. So situasi susah, bahaya. Jaga-jaga. Jaga-jaga diri kamu. Perkara nomor 3, walaupun gereja dibuka, kerajaan telah memberi kebenaran untuk 50 orang berkumpul untuk pelayanan Tuhan. Dan orang ahli-ahli gereja yang boleh datang adalah mereka yang telah menerima vaksin kedua dan juga selepas 12 hari ataupun lebih kurang 2 minggu. Baru mereka boleh datang untuk pelayanan fizikal. SOP semua perlu diikuti. Mereka perlu menunjukkan sertifikat sijil digital mereka. Suhu mereka perlu dicek. MySejahtera scanning perlu dibuat. Dan premis gereja juga perlu dibuat disinfection. So semua perkara ini perlu dilakukan. PCC gereja akan berkumpul untuk discuss bila mereka boleh bincangan, bila mereka boleh membuat semua persiapan untuk adakan pelayanan fizikal. So kita tunggulah sampai hari itu. Sampai hari itu kita melayani Tuhan melalui pelayanan online. Walaupun tiada pelayanan fizikal, kita perlulah buat kerja-kerja maintenance di premis gereja dan ada juga kita menggunakan wang, ada expenditure semua ada. Saya berterima kasih kepada semua yang telah memberi persepuluhan kamu, memberi sumbangan wang kamu untuk pelayanan di gereja, keperluan di gereja. Terima kasih. Tolong sambungkan pemberian kamu kepada gereja. Akhirnya, jaga diri kamu, jaga keselamatan kamu, mengikutlah semua SOP, tinggal di rumah, dan doa selalu. Tuhan berkati kamu. Kita akan bertemu secepat mungkin untuk pelayanan fizikal. Tuhan bersama kamu, dan Tuhan akan berkati kamu. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Amin. Tuhan berkati kamu.